Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Comme l'orgueil d'une biche après l'eau vive, ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu de vie. Quand pourrais-je aller voir la face de Dieu? Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. J'irai vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. Parmi les cris de liesse et de louange, et la foule jubilante. Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Tu n'as pas retenu au Christ le rang qui t'égalait à Dieu. Tu t'es chargé du jour de notre chair pour guérir les malades et panser toutes les douleurs. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Je me confesse à toi, Christ, mon roi, car j'ai péché comme jadis les frères de Joseph. Je t'ai rendu, toi, agneau innocent, toi, la sagesse de Dieu. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Joseph fut précipité dans la fosse, ô Seigneur souverain, en signe de ta sépulture et de ta résurrection. Cache-moi dans les profondeurs des repentirs et relève-moi au matin de ta Pâque. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Ô bienheureuse Madeleine, poussée par
ciel. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Psaume 48. Prêtez l'oreille, habitants de l'univers, gens du commun et gens de condition, riches et pauvres ensemble. Ma bouche énonce la sagesse et le murmure de mon cœur l'intelligence. Je tends l'oreille à quelques proverbes, je résous sur la lyre mon énigme. Pourquoi craindre au jour de malheur? La malice me talonne et me cerne. Eux se filent à leur fortune, se prévalent du surcroît de leur richesse. Mais l'homme ne peut acheter son rachat, ni payer à Dieu sa rançon. Il écoute le rachat de son âme, c'en est fait pour toujours et il survivrait. Jamais il ne verrait la fosse, or il verra mourir les sages. Périr aussi le fou et l'insensé, qui laisseront à d'autres leur fortune. Les tombeaux sont à jamais leur maison, et leur demeure à jamais. L'homme dans son luxe ne comprend pas, il ressemble au bétail qu'on abat. Ainsi vont-ils confiance en eux-mêmes, et derrière eux à leur voir on accourt. Troupeaux que l'on parque aux enfers, la mort les mène paître. Au matin s'évanouit leur image, les enfers voilà leur résidence. Mais Dieu achètera mon âme, des griffes les enfers et me prendra. Ne crains pas quand l'homme s'enrichit, quand s'accroît la gloire de sa maison. À sa mort, il n'en peut rien l'emporter, avec lui ne descend pas sa gloire. Son âme dans sa vie bénissait, et l'on te loue d'avoir pris soin de toi. Il va rejoindre la lignée de ses pères, qui plus jamais ne verront la lumière. Écoutez ceci, tous les peuples, prêtez l'oreille, habitants de l'univers. L'homme dans son luxe ne comprend pas, il ressemble au bétail qu'on abat. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Fais briller sur nous ta face, Seigneur.
79. Pasteur d'Israël, écoute, toi qui mènes Joseph comme un troupeau, toi qui trônes sur les chérubins resplendis, devant Éphraïm, Benjamin et Manassé. Réveille, ô Dieu, ta vaillance, et viens à notre secours. Seigneur, Sabaoth, fais-nous revenir, fais luire ta face et nous serons sauvés. Jusque à quand, Seigneur Dieu Sabaoth, t'irriter de la prière de ton peuple? Tu l'as nourri d'un pain de larmes, abreuvé de larmes sans mesure. Tu fais de nous une question pour nos voisins, nos ennemis se moquent de nous. Seigneur Sabaoth, fais-nous revenir, fais luire ta face et nous serons sauvés. Il était une vigne, tu l'arraches d'Égypte, tu chasses des nations pour la planter. Devant elle, tu fais place nette, prenant racine, elle remplit le pays. Les montagnes étaient couvertes de son ombre, et de ses pompes les cèdres de Dieu. Elle étendait ses sarments jusqu'à la mer, et vers le fleuve elle poussait ses rejetons. Pourquoi as-tu rompu ces clôtures, et tout passant du chemin la grappille? Le sanglier des forêts la ravage, et la bête des champs la dévore. Dieu Sabaoth, reviens enfin, observe les cieux et vois. Visite cette vigne, protège-la, celle que ta droite a plantée. Ils l'ont brûlée par le feu comme une ordure, au reproche de ta face ils périront. Ta main soit sur l'homme de ta droite, le fils d'Adam que tu as confirmé. Jamais plus nous irons loin de toi, rends-nous la vie qu'on invoque ton nom. Seigneur Sabaoth, fais-nous revenir, fais luire ta face et nous serons sauvés. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Fais briller sur nous ta face, Seigneur Jésus, et tous les peuples de la terre seront sauvés. Cantique d'Isaïe, page 276. Seigneur, aie pitié de nous, nous espérons en toi. Sois notre bras chaque matin, notre salut au temps de la détresse. À ta menace, les peuples s'enfuient. Quand tu te lèves, les nations se dispersent. Le Seigneur est exalté, il trône là-haut. Il comble Sion de droit et de justice. Ce qui fera ta sécurité, ce sont les richesses du salut. Sagesse, connaissance et crainte de Dieu, tel sera ton trésor. Voyez, les héros se lamentent, les messagers de paix pleurent amèrement.
Personne ne compte plus le pays en deuil de périr. Maintenant, dit le Seigneur, je vais me lever. Maintenant, je vais me dresser, je serai exalté. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 97. Je chanterai ta force, tu es le Dieu de mon amour. Je chanterai ta force, tu es le Dieu de mon amour. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite, de son bras de sainteté. Le Seigneur a fait connaître son salut. Aux yeux des païens révéler sa justice. Se rappelant son amour et sa vérité. Pour la maison d'Israël. Tous les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Acclamez le Seigneur, terre entière. Éclatez en cris de joie. Jouez pour le Seigneur sur la harpe, au son des instruments, Au son de la trompette et du cor. Acclamez le roi Seigneur. grande la mer et sa plénitude, l'univers et son peuplement. Que les fleuves battent des mains. Que les montagnes crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient juger la terre. Il jugera le monde en justice. Et les peuples en droiture. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Je chanterai ta force, tu es le Dieu de mon amour. Du livre de vie de Jérusalem au chapitre Obéissance. C'est aux frères aussi que tu dois obéir, car avec eux tu formes le corps du Christ et le temple de l'Esprit. En obéissant à la vérité, vous avez sanctifié vos âmes pour vous aimer sincèrement comme des frères. La communion, dans l'écoute mutuelle, traduit la volonté de Dieu présent au milieu d'eux. Avec tes frères, vise à avoir un même amour, une seule âme, un seul sentiment. Et le temple ainsi construit sera solide, parce que bâti par l'Esprit Saint, qui parle à travers la communauté qui le prie. La fraternité,
c'est le Christ. Au chapitre, laisse Dieu parler à travers elle, et soumets-toi en tout par l'obéissance vraie, autant au point de détail qu'aux orientations d'ensemble, à ce qui devient ainsi la norme de la communauté. Obéis tout particulièrement à celui, à celle, en qui tous veulent librement désigner et reconnaître les serviteurs de l'autorité, car ils sont porteurs de la parole de tous et de la volonté même de Dieu. Fais-toi aimer de la communauté, et devant son chef, efface-toi. Par la disponibilité de ton cœur, tu provoqueras en lui la grâce de Dieu. Avec ton prieur, ta prieure, en tout, sois vraiment obéissant et réellement transparent. Il s'établira alors une réciprocité d'amour et de foi entre lui qui sert en te commandant et toi qui sers en lui obéissant. Jusque dans les moindres choses, fais donc tout à la lumière de cette obéissance. C'est dans cette exigence de sainteté que tu trouveras la liberté d'un cœur pacifié, la joie adulte d'un cœur abandonné. Commandé par un pécheur et obéissant toi-même en restant imparfait, tu entreras cependant par cette double voie de l'imperfection du maître et du disciple sur le chemin de la perfection, où la grâce ne te manquera jamais si tu demeures confiant, ouvert et persévérant. Reste fidèle jusqu'à la mort et le Christ te donnera la couronne de vie. Jérusalem, Jérusalem, retourne au Seigneur ton Dieu. Seigneur, rempart de la sainte Sion. Jérusalem, laisse couler tes larmes comme un torrent. Répands ton cœur comme de l'eau devant la face du Seigneur. Debout, pousse un cri dans la nuit, élève vers lui tes mains. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc.
Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus expulsait un démon qui rendait un homme muet. Lorsque le démon fut sorti, le muet se mit à parler et les foules furent dans l'admiration. Mais certains d'entre eux dirent « C'est par Béelzéboul, le chef des démons, qu'il expulse les démons. » D'autres, pour le mettre à l'épreuve, cherchaient à obtenir de lui un signe venant du ciel. Jésus, connaissant leurs pensées, leur dit « Tout royaume divisé contre lui-même devient désert. Ses maisons s'écroulent les unes sur les autres. Si Satan, lui aussi, est divisé contre lui-même, comment son royaume tiendra-t-il? Vous dites en effet que c'est par Béelzéboul que j'expulse les démons, mais si c'est par Béelzéboul que moi je les expulse, vos disciples, par qui les expulsent-ils? Dès lors, ils seront eux-mêmes vos juges. En revanche, si c'est par le doigt de Dieu que j'expulse les démons, c'est donc que le règne de Dieu est venu jusqu'à vous. Quand l'homme fort et bien armé garde son palais, tout ce qui lui appartient est en sécurité. Mais si un plus fort survient et triomphe de lui, il lui enlève son armement auquel il se fiait, et il distribue tout ce qu'il a dépouillé, tout ce dont il l'a dépouillé. Celui qui n'est pas avec moi est contre moi, celui qui ne rassemble pas avec moi disperse. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, c'est d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner affranchis de la crainte et délivrés des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, et pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel,
toi, Seigneur, qui le prépare. Ce n'est pas le repos que je cherche, mais ton visage qui apaise mon cœur suppliant. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Gloire à toi, Père des miséricordes, gloire à toi, ô Fils bien-aimé qui porte la brebis perdue. Gloire à l'Esprit Saint, le Consolateur, Trinité Sainte qui est un seul Dieu. Gloire à toi. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Nous t'en supplions humblement, Seigneur, à mesure qu'approche le jour où nous fêterons notre salut. Accorde-nous une plus grande générosité pour nous préparer à célébrer le mystère pascal. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous